Bini tumani kisah story rokano zaman jak final ni bus kango borokai sai khana roman khain ke borok no bo angzora maru nai norok botia tongdi tai laso inke tai gantang sachung rachap laina ya boni ya gulo anok nu khungni ongui suriui chini bukhuk Haripati no kaitoni thani Yaparui nogno khungni bagoi surinani bagoi jisni joro angma porenai phunuk jakmani berens ni butang tang chitham ni simi tang jisni joro angma porenai borok kubang ma ang porenai apuru ogra rogni bere khoroksa anuhai hunui sungkha ori kupur kanjak rok boroksa boguja borok boroni phai baimani goja hoda sa ang abo sawi mania nung se sawi manai hunui ang sakha bo ano hai hunui sakha o bororok belai sa tokjak mani bising tui kaham kurung khesok phainai rokse borok mera busani thui bai ri rok no suwi kupur khlai kha aboni bagui no borok kaitoni achuk phayung ni buskango bacha laiwi bini nok tharo hor sal bini samung khailai jak a achuk phayungo achugui tongnai bo borok bai tongui kaham khe nai borok tei ok bo khui phaiglak tui bokang phaiglak sal bo borok no khampra ruwi manglak mungsa hop kutung bo khampra ruwi manglak tamni hinke achuk phayung kacharo tongnai a mera busa bo se borok no murukui tuimuk kuthang bukhak tangnai kaitor se borok ni mokol ni zo to muk trui hui runai o elembak pore mani bising tui kaitor zo to ni sakao hamari rusithung amen tak ang koinai chin chitham ni simi angma pore nai hakhe tui jalang bini aroni kuthui rok no ya pharui rukha kuthui rok ni hani bugra bini hawo tonmani kuthui rok no ya samung tangui tongo asuk kaitoni bagoi samung tangui sakno ya pharui buino logerui omohai samung tangui tongo othot thebini khobor no chung khana kha ani bukha bo belai kheno kham kha chini noknu khungni ongui bo belai kheno tumani los ongo hinui angsana muchuko tumani hingkhe chung oro sok phai mani bo 2 bochor ka kha chung sok phai mani ya kulo bo chini anti hingkhe chung no loge rui chu ba wi je nang mani omuhai rok no chini bagoi wan sukui khlai kha te bo sai chung phano chini quarter roko bo perai phaiui ko glam rok sawi chung no belai kheno ker khlaio haini bagoi asu kheno chini bagoi bo chung no Yakar wi thangmani los ongkha tei nok nu khungni ongoi bo mothani ongoi bo asuk borok kaham bukha kaham omohai chung chung no Yakar wi thangkha haini bagoi Jotono ongoi tumani los ongkhai noi ang saimano asuk borok kaham asuk bukha kaham omohai borok hingkhe kono jagao hingkhe tei mannai de hinui ang bo wan sukha tumani kaito no kiri wi manui bini bepak samung khlai thani thang thani rogo bo asuk kheno chungno boker khlai wi chini bagoi bo omohai khe khlai phayo haini bagoi
bo tabuk bini last program bini mungoi chung khai lai kha haini bagoi ang sana muchuk mani hingkhe bini poito bisas khai mani te bini tongmung chini srungjak nai kabang ma tongo mothani ongoi bini bising tu chini srung thai srini srungjak nai kabang ma tongo bo hingkhe belai kheno asuk boys ong phano girja rogo bo miss khlaya ghoro phano phaiwi suri wi om haikhe khlayo tei bini charai tei bini busuk terokno belai kheno tumani naiwi chubawi om haikhe khlayo haini bagoi bo bini tongmung chung saimano belai kheno borok kaham bukha kaham atumani hamia rokno asuk bini khuktui ongkhoria om hai borok se haini bagoi koine nekhe tongui tumani joto bai mi liwi tongo asuk borok kaham se haini bagoi mothani ongui nok nukhung ni ongui los ongo hai phon Sorry. Yang rom tin. Kan rom dia. Thang. Rom di. Ai check hoye. Ai check kori. Saman ka dar. Buru kaya untuk saman ka saman. Lus kali. Saman ka rodi. Ai saman kaya rodi. Baik kita, enggak angker makan. Ayo video dia pun.